ce cas, qu'est-ce qu'on va faire? Lors du paiement, on va retirer un montant. Rongolais, tu ne peux pas payer cela parce que tu as payé avant échéance. On vous donne un geste en termes d'argent. C'est pour cela qu'on parle d'un geste financier au lieu de geste commercial. C'est-à-dire qu'on va vous retirer un certain montant. C'est pour cela on l'appelle, c'est une réduction financière. Ça, ce qu'on a traité hier, on a traité les réductions commerciales, on a traité les réductions financières, puis on a commencé aussi à traiter la TVA, ce qu'on appelle la taxe sur la valeur ajoutée. Qu'est-ce qu'on a dit sur la taxe sur la valeur ajoutée? C'est une taxe accordée ou imposée sur les produits qui se vendent sur le territoire national. Soit ils sont des produits qui sont fabriqués au Maroc, soit des produits qui sont fabriqués à l'étranger. Alors, on passe. Qu'est-ce qu'on a traité aussi? Le transport. On a dit qu'il y en a deux types de transport. Alors, c'est l'objet de notre cours aujourd'hui. Alors, on a traité, on a le transport forfaitaire et le transport débours. Alors, qu'est-ce qu'on a dit sur le transport forfaitaire? Le transport forfaitaire, c'est un transport le transport, c'est quoi? C'est lorsque le fournisseur, il assure le transport de la marchandise, mais le lieu de vente, le lieu de livraison, avec les propres moyens le vendeur. C'est-à-dire quoi? J'ai vendu la marchandise à un client. Donc, le client, il a ses propres moyens de transport. Donc, qu'est-ce qu'il fait? تهز السلعة من عندي وتديها للكليون. من عنده هو تديها للكليون. ولكن باش الطوموبيلات ديالو ولا بالكاميون ديالو ولا ses propres moyens de transport. C'est pour cela, on l'appelle, c'est un transport forfaitaire. Donc, on a dans ce cas, on a la TVA appliquée. TVA, elle est appliquée, elle est le produit, elle est appliquée le transport. Et le vendeur, il a vendu les biens, ou il a vendu le service de transport. Donc, il a vendu les deux. C'est pour cela, c'est un transport forfaitaire, parce qu'il est assuré par les propres moyens d'Yelmen, le fournisseur. C'est le propre moyen de fournisseur. Est-ce qu'elle est claire? Donc, abstraction fait. Donc, le transport qu'on va traiter aujourd'hui, il s'appelle le transport déboursé. Alors, lorsqu'on parle de transport déboursé, c'est un transport, ce qu'on appelle le transport payé. Veut dire quoi? Moi, je suis le vendeur. Je n'ai pas de moyen de transport. Je n'ai pas de moyen de transport. ما عنديش الحديد ديالي ما عنديش طوموبيلات ديالي. Qu'est-ce que je fais? Mais je veux livrer la marchandise, le client. Mais je n'ai pas mes propres moyens de transport. Alors dans ce cas, qu'est-ce que je dois faire? Ce que je dois faire, je dois contacter une entreprise qui a les moyens de transport. Par exemple, le CTM. Le CTM. Ou là, on va contacter par exemple le SGTM, la Société Générale de Transport Marocain. Ou là, on va contacter le SNTL, Société Nationale de Transport et Logistique. Donc, en tant qu'entreprise, je n'ai les propres moyens de transport. Donc, la société, tu peux me donner votre service de transport, باش نوصل السلعة للكليان, تعطيني الحديد ديالك باش نوصلو تاع الكليان en contrepartie d'une somme d'argent. بحال تنكري من عندها le service de transport. Donc, ديك الشركة, c'est un transporteur. هي تأسوري le service de transport. عندنا des exemples في المغرب. المعروف هي la société SGTM, Société Générale de Transport Marocain. راهي معروفة, عندها des grands marques. Tu peux demander le service de transport, mais tu dois le payer. Donc, faire de l'opération, il y a deux sortes d'opérations. En tant que je suis contre un vendeur, je vais le service de transport, je vais acheter le service de transport,
et je veux le facturer sur le client. خاصني أنا نعطيه للكليان. Donc, j'achète le transport ou je le facture sur le client. Donc, en tant que vendeur, مع société de transport رانا client. ومع le client, je suis le vendeur. Alors, je réexplique. Pour les gens qui viennent d'entrer. Donc, alors je suis le vendeur, je n'ai pas mes propres moyens de transport. Qu'est-ce que je fais? J'achète le service de transport مع الشركة ديال transport باش نوصل على الكليان وتنزيدها على الكليان. Donc هنايا بحال تنسخر. Je suis un simple intermédiaire entre la société de transport et entre le client. Donc j'achète le transport et je le vends au client. Est-ce qu'elle est claire? Juste pour cerner les choses. Alors, pour bien comprendre, supposons, on a comme une opération. Alors, on a vente de marchandises. Le 25, par exemple, à l'entreprise, مثلا يزيد, pour une valeur, مثلا de, par exemple, 200 000 dirhams. خدنا فيها une remise ديال 1%, وعندنا un escompte ديال 2%, وعندنا TVA ديال 20%. Au transport, je n'ai pas mes propres moyens de transport. Donc, qu'est-ce que j'ai fait? J'ai pris le service, le transport d'une autre société pour assurer par un tiers. Les SGTM d'une valeur de 5 000 dirhams. TVA 14%. Alors, combien de transactions? On a deux. Donc, là, j'ai une chose s'il vous plaît, comme معايا. Donc, je vais faire l'opération. Vente de marchandises le 25/2 à l'entreprise Yazid pour une valeur de 200 000. On a remise 1%. On a l'escompte 2%. On a la TVA de la marchandise 20%. Pour assurer par une société, un tiers de transport. SGTM, شحال montant 5000 dirhams, au TVA ديالو 14%, مثلا payé par chèque. 1 2 3 4. Alors في هذا لو كا شحال عندنا من فاكتورة؟ غيكون عندنا جوج فاكتورات. ها فاكتورة، ها الفاكتورة التالية. Alors انايا شكون اللي باعت؟ Normalement, ce que les le transport. Quelle facture le fournisseur transport, il y a transport. Là, il y a Société Générale de Transport Marocain. Et la date, le 25/2. Alors, facture maintenant S15. Maintenant, une facture, c'est S15. Doit, le même transport. Le fournisseur اللي غيبيع لي يزيد اللي هو مثلا لو كليون نقولو سميتي مثلا لو كليون هو ياسين. دونك اللي باعنا الترونسبور هي شركه ترونسبور بعتها لمن الياسين في اين دات لو 25/2 وشحال نيميرو دو فاكتور اس 15. شو بعت ليه هاد الشركه؟ بعت ليه لو سيرفيس ديالاش ديال ترونسبور. سيبوزون شحال ترونسبور 5000 درهم واضحه 5000 درهم. وشحال التيفيا حسبات ليه؟ حيت ديما في الترونسبور لا تبغي تشري الترونسبور مع شركه ترونسبور ديما التيفيا تكون 14%. دوك 5000 درهم تضربها في 14%، يعني تتشد 5000 تضربها في 14 تقسمها على 100 تجيك ان بو بخي شحال 700 درهم. دونك شحال عندنا هنايا 700.
Donc, alors, شحال غنخلصو حنا في الترونسبور normalement? Combien on va payer le transport? C'est le net à payer. خلصنا فيه 5700 درهم. حيت TVA c'est une majoration تتزاد ما تتنقش. Ce qui est égal à combien? 5700 درهم. Supposons خلصناها en espèce. خلصناها حبة فلوس. دابا حنايا شرينا لو سيرفيس ترونسبور. هاد السلعة لمن غنليفريوها؟ غنعطيوها لو كليون. دونك هنايا حنا شرينا الترونسبور، ولكن شنو بعنا حنايا ليزيد؟ بعنا ليه المارشانديز. دونك هنا الفورنيسور راه هو ياسين، حيت هو اللي باع ليزيد. في كال دات؟ لو 25/2. لا فاكتور مثلا هي إيكغيك مثلا 15. دوا يعني ياسين باع لمن؟ باع للكليون اللي هو يزيد. اشنو باع ليه؟ باع ليه دو لا مارشانديز. كل مارشانديز اللي باع ليه شحال باع ليه؟ باع ليه 200,000. 200,000 عندنا جينيرالمون ديجا قبل ما كنا نبيعوه عطانا اون غوميز. شحال الغوميز اللي عندنا؟ 1%. غنشدو 200,000 غنضربوها في واحد ونقسموها على 100 غتجينا مثلا 2000. دونك سي اون ريدكسيون. دونك بليسكو قلنا بحال قلنا الحصه اللي فاتت انا الغوميز سي اون ريدكسيون كوميرسيال. اون بارل دو كوا هنايا؟ دو نت كوميرسيال. يا غنشدو 200,000 غنقصو منها 2000. شحال غتجينا؟ غتجينا 198,000. من بعد كاسكو عندنا واحد ليسكونت. قلنا ليسكونت شنو هي؟ سي اون ريدكسيون فلوس، سي اون ريدكسيون فينانسيير. دونك شحال عندنا البورسونتاج ديال 2%. دونك تشدو 198,000 غنضربوها في 2%، غتجينا هي 3960. دونك لا بغينا نشدو alors 198,000 on a soustrait combien? 3960. Donc ça y est, c'est une réduction financière. Toujours un petit rappel de la séance dernière, lorsqu'on dit escompte, c'est une réduction financière, ou le remise, c'est une réduction commerciale. علاش le net ديالهم تنسميوه net commercial، واللي يخرج من l'escompte on parle de net financier. Alors, تنشدو 198,000 تنقصو منها 3960 تعطينا un montant اللي هو un peu près c'est 194,040. ولكن هاد الترونسبور اللي كاين ماشي ماسوري بار لو فورنيسور لوي ميم، ماشي الفورنيسور هو اللي ماسوري لو ترونسبور، ماسوريه شركه ديال الترونسبور. دونك TVA ديال السلعه راهي 20%، ولكن TVA ديال الترونسبور راهي 14%. دونك هنايا رجعوا للهضره ديال داود قبيله في الجروب. دونك il faut utiliser le taux de 14% بالنسبه للمارشانديز. ما غنجمعوهمش بحال الحصه اللي درنا البارح. Bien sûr, je vous invite à voir le vidéo d'hier. راه خدمنا فيه واحد الحصه. دونك on va faire هنايا le TVA ديالاش؟ le TVA ديال 20%. غنشدو هاد 194 غنضربوها في 20%، غتجينا سي 38,808. دونك انايا ها السلعه وها التيفيا زدنا عليها. ها لا مارشانديز لو نت فينونسي ديال لا مارشانديز، دونك سي اور تاكس و فوا ملتيبليي بار 20% بور كالكولي لا TVA. دونك شنو حسبنا هنايا؟ اون كالكولي لا TVA. بيان سور غنسبقو التيفيا ديال 20% قبل من الترونسبور، حيت هذا سي با ان ترونسبور اللي ماسوريه لو فورنيسور لوي ميم، سي ان ترونسبور اسوري مع ديال من؟ ديال لا سوسيتي دو ترونسبور. يعني في هاد لو كا راه دو سيرفيس سيباري. دونك عاد نزيدو البور. مين غنجيبو الثمن ديال البور؟
راه هو اللي عندنا هنايا. شحال الثمن ديال الترونسبور؟ 5000 درهم. والتيفيا ديالو شحال؟ 14%. يعني داكشي اللي خلصتو تنزيدو على الكليان هنايا. سكو جي بيي 5700 درهم هادي اللي درتها هنايا، غنزيدها على الكليان هنايا، بتسمى بحال ما خلصت والو. شريت ترونسبور وبعتو للكليان 700 درهم. دونك هنايا في الاخر اش غيكون عندنا؟ غنشدو هاد النت فينونسي بلوس لا تيفيا ديالو بلوس لو ترونسبور بلوس لا تيفيا ديالو. الوغ تبقاو معايا نحسبوها كاملين، وبقاو معايا نحسبوها كاملين. الوغ جوست بور سيغني لي شوز. الوغ شنو عندنا هنايا؟ عندنا بقاو معايا 180. الوغ بقاو معايا سيل فو بلاي. الوغ 194,040 بلس عندنا 38,808 بلس 5000 درهم بلس 700 dirhams. Alors, ce qui est égal à combien? À 238,548. غنكتبوها هنايا، غنكتبوها 238,548. دوك تيتسمى هذا net à payer TTC. لا ما تنديروش 5700 حطوها نيشان، خاصنا نبينوها ديطايي. تحطو 5000 درهم ديال لو بوغ، وعاد تنديرو 14%. اللي درت في الفاكتوره اللي درتها هنايا تنحطوها هنايا، يعني بحال شريناه من عند الترونسبور وبعناه للكليان هنايا. مفهوم الايمان؟ الوغ دونك هذه هي لا ستركتور. تيكون عندنا 200,000 remise 1%، نت كوميرسيال، ليسكون ديال 2% هي 3960. في الاخر خرجنا النت فينونسيي، تحسبوا لا طيفيه ديالو هي الاولى، وعاد تنديرو الترونسبور اللي شريناه من عند الشركه ديال الترونسبور، وتحسبوا عليه لا طيفيه ديال 14% ديالو، وفي الاخر تجمعوا كلشي باش نفاكتوروه على الكليان. دونك هادشي كله هنايا il est payé par chèque. numéro 1 2 3 4. alors jusqu'à maintenant حنا يلاه صاوبنا الفاكتور. اشكاليه دابا نمشيو لو جورنال. في لو جورنال عندنا اشكاليه ماشي عند الكليان، اشكاليه كاينه عند لو فورنيسور. الوغ اشكاليه كاينه عند لو فورنيسور. دونك هنا الفورنيسور راه ما دارش عمليه وحده، دار جوج عمليات. لا جينا نشوفو لو فورنيسور هنا اللي باع اللي هو ياسين، راه شرا ترونسبور من عند الشركه ديال الترونسبور وباعها لمن باعها ليزيد. يعني هنايا في هاد الفاكتور كان كليون، و دون سيت فاكتور elle est devenue fournisseur. Donc combien de transactions عنده normalement? عنده 2 transactions. Comment? Je vais vous expliquer. Donc هنا chez le fournisseur ركزوا معايا s'il vous plaît اللي هو ياسين، bien sûr ما عندناش لا ميم تي. alors le fournisseur اللي هو ياسين راه هو برومييرمون راه شرا الترونسبور مع شركه ديال الترونسبور، ولكن ماشي باش يستعملو هو لراسو، شراه هو باش يليفري السلعه ليزيد. دونك ما نخدموش بداك لو كونت اللي قلنا ترونسبور سور راشال درنا به البارح. كاين ان اوتر كونت
Donc, غنديرو le 25 2. Alors, le 25 2, اش دار هنايا ياسين؟ qu'est-ce qu'elle a fait؟ شرا ترونسبور مع عند شركة ترونسبور اللي هي اس جي تي ام. دونك هنايا باش يعاود يبيعو. دونك هنايا كاين واحد راه هو خسر الفلوس. Donc c'est une charge. Donc elle a acheté le service pour le revendre à un client. Elle l'a acheté pour le revendre. S'il l'a acheté pour le revendre, كاين واحد le compte سميتو 61426. حيت هو il a perdu d'argent. Elle a dépensé de l'argent pour acheter le service. Donc pour lui c'est une charge. راه هو خسر الفلوس. Donc qu'est-ce qu'elle a? Donc غيتسمى il va شو دخل هو واحد transport sur vente. علاش ما سميناش transport sur achat؟ حيت هاد لو سيرفيس ماشي غير لراسو، مازال غيعاود فيه البيع للكليان. Donc c'est transport sur vente. علاش؟ parce qu'il va le revendre. مازال غيبيعو للكليان. transport sur vente. شحال المونطون ديال transport؟ هو 5000 درهم. دونك شحال خسر في الترونسبور؟ 5000 درهم. Bien sûr, demain, lorsqu'on paye un transport, on paye la TVA aussi. Donc, puisque c'est la classe 6, on va faire la TVA récupérable sur les charges. Et la TVA récupérable sur surcharge. شحال المونطون de la TVA؟ ها هي هادي ديال 14%. دونك هي entre temps راه هي التيفيا ديالاش ديال 14% اللي هي شحال جاتنا في ليكزارسيس؟ هي 700 درهم. حنا باقي تنكونطابيليزيو داكشي اللي شرا ياسين من عند سوسيتي دو ترونسبور. و كومون il a payé هادشي؟ il a payé en espèces. دوك لارجون منين خرجو من لو كونت سميتو كونت كاس. دوك هو لو كونت 5161. سي لو كونت كاس. دونك هنايا سي كريدي، هنا ديبي، هنا المونطون ديال الديبي، هنا المونطون ديال الكريدي. يعني فلوس من خرجها؟ خرج من لاكاش. شحال خرج من لاكاس؟ 5700 درهم. دونك هو خرج 5700 درهم من المتجر ولا من لاكاس باش خلص 5000 درهم ديال الترونسبور و 700 درهم ديال لا تيفيا. Bien sûr, هادي puisqu'on parle du journal, هادي opération à part. يعني هنا ياسين il se porte comme client, c'est pas un fournisseur. Donc هنا غنديرو النيميرو دو فاكتور اللي هي S15 ديال transport. Donc numéro de facture S15. مثلا puisqu'on est payé par la caisse, c'est pièce caisse numéro. Donc juste pour cerner les choses, qu'est-ce qu'on a هنا؟ On a acheté le transport, on a payé la TVA, mais le transport sur vente, mais le transport achat, le transport il ne va pas utiliser pour son soi, il va l'utiliser pour le revendre au client en bête. Alors, ce qu'il fait, alors هنايا donc نديرو transport sur vente 5000 درهم و 700 درهم ديال لا TVA qu'il a payé باش تخلص هاد الشيء par caisse. Donc هادي c'est l'opération avec le transporteur. Donc mais puisqu'on a fait la même date نديرو هاد دي 0. Donc هنايا غندوزو l'opération بينو وبين من؟ بينو وبين le client. ها l'opération pour les gens اللي دخلوا معطلين. Alors عندنا 200 000، عندنا une remise، عندنا net commercial، عندنا l'escompte، عندنا net financier hors taxe، عندنا التيفيا د 20% ديال لا مارشانديز ولا ديال البرودوي اللي كاين، عندنا 5000 درهم ديال لو بور، وعندنا 14% حيت هو سي ان ترونسبور ديبورسي، سي با ان ترونسبور فورفيتير. غير بوسترنيسو تسميو ان ترونسبور ديبور. شحال 5000 درهم وعندنا 700 درهم. Alors جمعنا لو توتال جانا 238548 payé bien sûr par chaque numéro 1 2 3 4. Alors هنايا chez le fournisseur Yassine
هنا الى اشتري ترونسبور دابا كاين هنايا غنكوطابيزو حيت باع السلعه. دونك عنده هنايا سي اون فونت دو مارشانديز. Vente, c'est une sortie de la marchandise. Sorte, on va créditer le compte vente de marchandise. غنجيو le compte 7111. علاش نسميوه ان برودوي؟ حيت الفونت غتدخل ليه الفلوس. C'est un produit. Il va enrichir l'entreprise. C'est pas appauvrir, c'est enrichir. يخليوها تدخل الفلوس. Donc هنايا on va mettre le compte vente de marchandises. Finalement, c'est le dernier net commercial. Finalement, le net commercial هنايا راه هو 198. Donc غنحطوه هنايا في المونطون ديال الكريدي 198,000. Moral vente, qu'est-ce qu'on va écrire? C'est la TVA. ما غنديروش le port. في transport des bourgs تنديرو la TVA ديال la marchandise اللي هي 44,55 اللي هي état TVA facturé اللي هي شحال عندنا؟ هي 38,808. هي غنحطوها من تحت هذا، هي 38,808. دونك هنا بعنا لا مارشانديز وزدنا عليها لا TVA. كاسكي لي ريجي موراها؟ عندنا عاد اون فا فاكتوري لو ترونسبور. داك ترونسبور اللي درناه هنايا دونك on l'a acheté, on va le revendre. كيفاش on va le revendre? On va solder هاد لي كونط هادو. غنهزو هاد لوبيراسيون تال اللي كاينه في الدي بي هي اللي غنحطوها في الكريدي. علاش؟ باش نسدو هاد دو دي كونط اللي كانوا تحلوا ليا هنايا. باش نسدهم حيت درناهم في الدي بي خصنا نرجعوهم في الكريدي باش حيت شريناهم عاودنا بعناهم ما غيبقاوش عندنا. Donc on l'a acheté pour les revendre. Donc هنايا غنديرو لا ريفونت، غنشدو هاد لي كونط تال كاينين نحطوهم في الكريدي. دونك غنحطو لو كونط 61,426 اللي هو ترونسبور سور فونت، حيت حنا شريناه باش نعاودو نبيعوه ماشي باش يبقى عندنا. دونك حيت حنا استعملنا باش نليفريو السلعه للكليان. اون فا ميتر كومبيان؟ 5,000 درهم. اي اوسي حتى لا تيفيا ديالو تا هي غنسولديوها، تا هي غنحيدوها علينا حيت هنا شريناه وعاودنا بعناه. ايتا تيفيا ريكوبيرابل سور لي شارج. هادوك اللي كانوا بدي بي رجعناهم في الكريدي. اون سولدي هاد لي كون بقينا مونطون ديال 700 درهم. دونك جي ريبيت، بعناها درنا الفونت، درنا التيفيا ديال المارشانديز وبعنا الترونسبور وزدنا عليه لا تيفيا ديالو. دونك بهاد لا بريزونطاسيون جو سي بيان انا ترونسبور دي بوغ فيه شويه ديال الاخذ والرد فيه، مي الا فهمتي هاد لوبيراسيون غتفهم هادي. شرينا الترونسبور وعاودنا بعناه للكليان. دونك درنا هنا الفونت، درنا ليطا تيفيا، بعنا عاوتاني ترونسبور اللي شريناه عاودنا بعناه للكليان. ولكن باش خلصنا هاد الشيء خلصناه باغ شيك، يعني ملي بعنا هاد الشيء باش خلصنا الكليان خلصنا بالشيك. يعني الفلوس فين غيدخلوا؟ غيدخلوا عندي لو كونت بنك. لو كونت بنك اش غندير فيه؟ سي لو نت ا بايي تي تي سي. الوغ شحال لو نت ا بايي تي تي سي؟ راه عندنا هو 238,548. دونك اللي هو 200 هو اللي غنتسمى دخل عندنا حنايا 238,548. الوغ سي اون بو فيريفيي ما غنلقاوش هنايا ليغاليتي ريبوندون لا برانسيب ديال لا بارتي دوبل، خاص قد ديبي قد الكريدي. دونك غنلقاو هنا ديفيرونس.
وشنو الفرق ما بين هاد لو توتال لا ديفيرونس انت سو توتال و سو توتال هو المونطون ديال l'escompte. Parce que l'escompte, c'est une réduction financière accordée lorsqu'on paye soit en comptant, soit on va payer avant échéance. Alors, juste واحد المعلومة كان طرقت ليها البارح مع واحد الأستاذ صاحبنا. Alors, داك l'escompte هي صحيح أن لو فوندور راه هو تيخسر فيه، ولكن علاش يدير معاك هاد لو جاست يديرو مع الكليان؟ باش يشجعو مرة أخرى يبقى يخلصو ديما، ما يخليش معطل في الفلوس، بحال ان انكوراجمون ديال لو كليون. هو بحال تيعطيه مثلا تيحفزو باش مره اخرى يخلصوا ديما اون كونطون اون اسبيس، ما يخلصوش اكريدي. سي بون. الوغ دونك بالنسبه ليه هو في هاد لو كار هو سون شارج، يعني هو راه خسر فيها شي شويه. دونك هادشي غنديروها في لاكلاس ديال 6386 تيتسمى اسكونت accordé. Et le montant غنديرو هنايا سي لو مونطون ديال ليسكونت. فين هو ليسكونت هنايا؟ هو هذا. شحال عندنا؟ 3960 هي غلا تحط هنا في الديبي. دونك الوغ دابا اون فوا درنا هاد لي مونطون اللي هنايا مع هاد لي مونطون اللي هنايا، لا بغينا تفيريفيو نتوما نيت افوتر سوا غنلقاو ليغاليتي ما بين الديبي وما بين الكريدي. D'ailleurs, bien sûr, on a la facture, maintenant, numéro Y15 et le chèque numéro 1, 2, 3, 4. Je répète, faites l'opération. La première opération, il y a le fournisseur, il n'y a qu'un fournisseur, il n'y a qu'un client. Il y a le transport, mais il y a le transport. باش غيعاود يبيعو من بعد للكليان. C'est pour cela ما درناش transport sur achat. De la transport sur vente. Donc, parce qu'on va le revendre. Au TVA 14%. Parce que le TVA transport, une transaction de transport, a un taux réduit de 14%. Qui va se khalasna henaya, khalasna par caisse. Mais en vue lèche, parce que je vais le revendre au client. C'est le cas. La facture Tchania, on a ajouté sa TVA, plus qu'on a acheté, on l'a revendu. Par le montant 5000 dirhams ou 700 dirhams de la TVA. Donc, on a vendu transport et la TVA dialogue. Comment on a payé tout cela? Par chèque. Donc, on a débité le compte banque. Mais il n'y a pas d'égalité vu que le fournisseur d'un geste financier, c'est pas un geste commercial. On attend le client, on a l'escompte. Il y a 3960. Donc, pour le vendeur, il n'est pas perdu totalement, mais presque c'est une charge pour lui. De quel montant? Le voici, elle est 3960, où il faut mettre le montant, le compte de 6386. Parce que c'est une perte, presque perte, mais c'est une charge sur qui? Sur le fournisseur. Ça, ce qui se passe chez qui? Chez Yassine. Ok, pour moi, Anaya, en tant que Yazid, le client. D'abord, on va passer chez Yazid. Parce que Yazid, c'est qui? C'est le client. Alors, le client, ماشي سوق Yazid. Ce n'est pas saisonnier. Wesh, Anaya, j'ai assuré le transport par mes propres moyens. Ou là, j'ai loué une entreprise de transport. Ou ce qu'il va faire, il va payer simplement la facture اللي عنده. Facture اللي عليه خصو يخلص. J'ai facturé, il doit payer. Donc, alors ce n'est pas de ses affaires. Non, si j'ai assuré le transport par mes propres moyens, ou bien par une société d'un tiers de transport. Donc, il va se comporter normalement. Il a pris la facture, il va payer. Donc, rendez-le la date, bien sûr, dès le 25/2. Il a acheté la marchandise, il a acheté la marchandise. Donc, il va débiter 6111. اللي هي achat. دخل السلعة اللي عنده. Donc, il a un montant هيدر هنايا. C'est le net commercial. شحال قلنا le net commercial?
هو 198 ألف درهم. Donc on va le mettre في الديبي. هنا on va pas faire la TVA. Là, هنايا en respectant les mêmes principes d'hier. راهو il a acheté la marchandise ou il a acheté le transport. Donc هنايا on va débiter 61 425. اللي هو transport sur achat. حيت ماشي شراه باش يعاود يبيعو، هو شراه على ودو هو. Il a acheté pour lui. Parce qu'il a reçu la marchandise à travers ce transport-là. Donc, c'est le montant ديال le port. شحال le montant ديال le transport? C'est 5000 dirhams. Donc, il a acheté la marchandise ou il a payé le transport. Donc, c'est la classe 6, classe 6. Donc, c'est état TVA récupérable sur les charges. C'est état TVA récupérable sur charge. Donc, ce n'est inclus de la TVA. Fait la TVA de la marchandise, plus la TVA de le port. Donc, il y a 38 808. هادي زائد هادي 808 زائد la TVA de transport. اللي هي 700. Ce qui est égal à 39 508. جمع les deux. يعني 38 808 plus 700. Alors pour moi, en tant qu'entreprise, j'ai acheté la marchandise, j'ai acheté le transport. Donc, ce n'est pas de mes affaires. واش le fournisseur شرا transport هو دار الطوموبيلات ديالو ولا un tiers de transport. L'essentiel, j'ai reçu ma marchandise. Donc, comment il a payé هادشي كامل? Il a payé par chèque. Donc l'argent منين خرج؟ d'où il a sorti? من la banque. Donc, c'est le net à payer. شحال le net à payer عندنا؟ ها هو 238 548. هو اللي غيدار في الكريدي هنايا. Mais, avec celle-là, mais qui n'a l'égalité. Vu quoi? Alors, normalement, je dois payer le montant total de la mais j'ai payé ce montant-là. Donc, en tant que client, j'ai gagné une réduction financière. Il y a l'escompte. L'escompte, c'est 3960. Donc, je dois créditer le compte, les 7386. Alors, c'est ma escompte obtenu. Elle est le mien. Quel est le montant de l'escompte? 3960. Bien sûr, d'abord, on a la différence, d'abord, on a l'égalité. Bien sûr, on a un chèque numéro 1, 2, 3, 4. On a une facture, Y 15. Juste un petit rappel sur les choses. Le fournisseur Shra, ou il a acheté le transport, ou il l'a ajouté à la facture des clients. Mais les clients, abstraction fait. Il paie la facture comme elle est. Soit transport assuré par le fournisseur, ou l'a assuré par un tiers de transport. Pour lui, l'essentiel est de recevoir la marchandise. Alors, j'espère bien, vous avez cerné l'exemple. Alors, avant de continuer, est-ce que vous avez des questions? Donc, bien sûr, j'accepte ces questions d'Eva. Est-ce que vous avez des questions? Dima, juste un petit rappel, parce que j'ai oublié Amal. Dima, un transport forfaitaire, tu transport, tu le principal, le taux de 20%. Il y a la TVA. Même un transport des bourgs, donc Rahou ne s'est pas assuré par le fournisseur par ses propres moyens. Rahou est assuré par un tiers de transport. Ce qui fait, Rahou, tu bi'lik la marchandise, ou tu bi'lik le transport, les assuré un tiers. Donc tu chris min indou, tu aoudi bi', il l'achète puis il le revend. Donc, dans ce cas, il va appliquer le taux qui a appliqué
مع le transporteur. Mais une question qui se pose. Tu dis, puisqu'il a pris le transport, il a payé 14%, pourquoi il ne facture pas sur les clients à 20%? Là, ça représente un problème par rapport au d'Ariba. Mais j'ai un contrôle fiscal où il trouve que vous avez acheté un transport avec une facture, vous avez imposé un TVA de 14%. Vous avez imposé au client un TVA de 20%. Donc c'est de l'arnaque. Donc c'est de l'arnaque sur les fiscs. Donc c'est pour cela, ils peuvent pour vous amender, parce que c'est pas formel. Tu arnaques l'État. Donc ce que tu factures, ce que tu payes, une facture de transport, tu vas l'ajouter le client. Identique, similaire. Alors tu ne fais pas de différence. Parce que quand tu vas arnaquer, il va gagner de la différence de 6%. Bien sûr, ce n'est pas faisable. Parce que le contrôle fiscal, il contrôle les factures. À part le journal dialecte ou après le traitement dialecte, il contrôle les factures dialecte. L'inspecteur d'impôt est demandé. C'est un expert métier. Est-ce qu'elle est claire? Donc qu'est-ce qu'on a vu dans la séance? On a fait un petit rappel sur le rabais, remise, risque sur Renault Lescante. Et on a parlé de transport forfaitaire dont on a traité hier. Aujourd'hui, on a traité le transport déboursé. Alors, mes amis, je vous invite, s'il vous plaît, à vous abonner ou à bien vous inscrire le groupe WhatsApp de l'école afin de recevoir les cours ou les séries dont vous exercez ou les corriger dialogue. Parce que le principal, c'est le groupe WhatsApp. Alors, on le fait exceptionnellement. En cas de situation critique, ça nécessite l'intervention d'un prof. Soit un prof de l'action commerciale ou la comptabilité. Mais l'essentiel pour nous, le principal, c'est le groupe WhatsApp. Donc, si vous n'êtes pas abonné au groupe WhatsApp, donc on ne peut pas faire de live d'ici prochain. Il faut qu'on transacte entre 18h et 20h sur le groupe WhatsApp afin d'avoir, s'il y en a des anomalies de compréhension, alors on va passer le groupe Facebook afin de vous expliquer les choses. Maintenant, on va passer l'opération dans le groupe WhatsApp. Alors, je vais vous la montrer tout de suite. Alors, l'exercice, les ont envoyés la série aujourd'hui. Bien sûr, pour les gens qui n'ont pas de la série, je les invite à voir le groupe WhatsApp d'Yelho. Bien sûr, on a reçu ce matin la série. Alors, bien sûr, je vais vous montrer l'exercice pour savoir qu'est-ce qu'on va faire. Clair? Anaya, on va traiter deux choses. L'acquisition d'un matériel et en même temps, on va traiter le transport. Donc, restez avec moi s'il vous plaît. Donc, il y a l'opération. Donc, l'opération des 19.2. Qu'est-ce qu'on a fait l'opération des 19.2? On a acquisition d'un matériel de production de fournisseur Miroc. Montant brut 126 600. On a remise 15%. L'escompte 2%. TVA 20%. On a le port 825 dirhams hors taxe. TVA 14%. Donc, une transaction, on a fait TVA 14%, c'est un transport déboursé. On a la facture 1235, est réglée comme suit. 30 000 dirhams par chèque bancaire et 30 000 dirhams en espèces. Et le reste à crédit sur 27 mois. Bien sûr, normalement, vous savez comme une image, mais bien sûr, je ne peux pas couper la vidéo. Alors, je vous invite à voir la série, comme généralement, le groupe WhatsApp d'Yelcom, la série a été envoyée aujourd'hui matin. Alors, on va continuer. Alors, donc, ici, on peut établir avec la facture. Qu'est-ce qu'on a?
on va directement aller corriger pour ne pas perdre du temps. Je vais le corriger ديالها. L'opération ديال le 19-2. Qu'est-ce qu'on a? Matériel de production. Quel est le montant brut? عندنا 126 600. Donc شحال الرميز هنايا؟ شحال لا remise هنايا؟ عندنا la remise. Alors عندنا la remise c'est 15%. Donc on l'a soustrait باش عطانا شحال عطانا؟ 176,610. 107,610. C'est bon? Puis عندنا un escompte ديال جيل 2%. شدينا 107,000 ضربناها في 2% عطاتنا هاد لو مونطون. Donc تا هو c'est une réduction. Donc تا هو اش نديرو ليه؟ تيتنقص. وعطانا ce qu'on appelle le net financier. اللي هو net financier. Généralement on parle de net financier. Restez avec moi. C'est un net financier hors taxe. Donc هاد net financier حسبنا على باز ديالو حسبنا لا تي في ا. شدينا هذا ضربناه في 20% عطا الماس دو دوني 21,091. ولكن لا تي في ا لقيناها ولكن تتنقص. لا تي في ا شجرى ليها باردون. لا تي في ا تتزاد. Donc شدينا في 20% حسبنا لا تي في ا. En plus عندنا لو بور ديبور. شحال لو بور ديبور؟ عندنا ستان بور اللي هو حتى هو راه اور تاكس. شحال عندنا فيه؟ 825. باش حسبنا لا تي في ديالو شفنا 825 ضربناها في 14% عطاتنا 115,5. دونك 825 دابا. دونك هاد الترونسبور حتى هو راه سي اون ماجوراسيون. ولا تي في ديالو حتى هي راه سي اون ماجوراسيون. Donc, pour calculer le net à payer TTC, c'est le net financier. زائد la TVA ديالو. زائد le port des bourgs. Plus la TVA ديالو. تعطينا le net à payer TTC. C'est bon? هذه هي la facture. Donc, دابا ندوزو لو جورنال. رجعوا l'opération بعدا باش نعرفوا comment ça se passe. Alors l'opération, qu'est-ce qu'on a fait l'opération? Une acquisition. Donc l'entreprise, c'est pas un vendeur, c'est un client. Donc ce sera un matériel de production, un fournisseur, 30% خلصوا par chèque bancaire, 30,000 dirhams ou 30,000 dirhams خلصوا en espèces, et le reste à crédit dans 27 mois. يعني 27 mois راه أكثر من عام. Donc c'est une acquisition d'أكثر من عام. Alors Alors, نمشيو دابا لو جورنال ديالو. Alors ندوزو لو جورنال ديال لو 19/2. لو 19/2 في لو جورنال ديالو بقاو معايا سيل فو بلاي باش نشرح لكم عندكم ان جورنال اللي هو اون اونتيي. Alors ها لو جورنال ديال لو 19/2. دونك حنا شنو شرينا؟ ماتيريال دو برودكسيون. تقدر تسميوها انستالاسيون تكنيك، تقدر ديروا ماتيريال اوتياج. دونك حنا شنو دخلنا؟ حنا لي كليون دخلنا en matériel et outillage. Donc c'est le compte 2332. Il a montant خاصو يكون هنايا. Bien sûr هنايا on parle du net. C'est le net commercial. مين فينا هو le net commercial؟ راه هو اللي عندنا في لا فاكتور هنايا. راه هو ça c'est le net commercial. 107,610. هو اللي غنلقاوه ان شاء الله. هو غنلقاوه في الجورنال. بيان سور حنا شرينا هنا وشرينا حتى الترونسبور. وشحال المونطون ديال الترونسبور؟ 825. وهنايا عاد اون في لا تي في. دونك تقدروا تخدموا حتى عند لو كونت. حيت هنا عندنا علاش ما درناش ايطا تي في ريكوبيرابل سور شارج بوحدها و ايموبيليزاسيون؟ حيت هنا عندنا كلاس 2 وهنا عندنا لا كلاس 6. باش ما تخلطوش ما بين لي دو كونت ديال التي في تقدروا ديروهم بجوج، ولكن باش تنقصوا عليكم الخدمه
نديرو غير ايطا تي في ريكوبيرابل واقفه وجمعوا فيها بجوج تي في ديال ترونسبور و تي في ديال الماتيريال اوتياج. ولكن كيفاش خلصتوا هاد الشيء؟ قلنا 30 درهم خلصناها باش بلا بنك باغ شيك، ولا 30,000 درهم خلصناها اون اسبيس، واللي بقى لينا من لو نيتا بيي خلصناه باش ا كريدي سور كومبيان؟ سور 27 موا. لا شينا شي ماتيريال كثر من عام خاصنا نكريديتيو، يعني كريدي خدناه مده كثر من عام. كاين واحد لو كونت كاين في لا كلاس 1 في كونت باسيف سمي الكونت 1486 تيتسمى فورنيسور دي زيموبيليزاسيون. شحال لو كونت ديالو؟ 67487.86. وها النيميرو دو كونت ديالو 1486. بيان سور هنا لا شدينا غير هاد الثلاثه مع هاد الثلاثه ما غنلقاوش ليغاليتي. لا ديفيرونس شنو هي؟ بيان سور سي ليسكونت. راه انا كليان ربحت واحد ليسكونت، راه هو لو كونت اسكونت اوبتونو. شحال لو مونطون ديالو؟ 2152,20. الوغ دابا هادي سي لوبيراسيون. دابا نعطيكم واحد لانفورماسيون لا علاقه بهاد لي فاكتور، هي علاقه بهاد لي كونت هادو الفورنيسور دي زيموبيليزاسيون اللي هي، خذوا معايا الاخوان هادي انوتي. الا كانت عندنا اون اكيزيسيون d'immobilisation, je m'excuse, immobilisation ديال لا كلاس 2. انا شريت شي ماتيريال ديال لا كلاس 2، سي جاشتي ان ماتيريال ديال لا كلاس 2 شريتو ا كريدي، راهي دخلت عندي ان ماتيريال، غنديبيتي في الجورنال في الديبي يعني في لونطري غنديبيتي لو نيميرو دو كونت ديال الماتيريال ولا الباتيمون ولا جو سي با كوا. بيان سور عندك لا تي في ديالو اللي هي 34,551 اللي هي ايطا تي في ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون. هادو دخلوا عندي. مي كومون لا خلصتو ا كريدي؟ دونك لا خلصتو ا كريدي جو في كريديتي. لا كان ا كريدي une période inférieure à un an، لاحظوا ملي تنقولوا acquisition راه هي achat. لا خدتو à crédit sur une période inférieure à un an، في الكريدي تنديروا واحد لو كونت سميتو 44/81 سميتو dette sur acquisition des immobilisations. OK، لا خدتو à crédit sur une période supérieure à un an تنديروا واحد لو كونت سميتو 1486 سميتو فورنيسور دي زيموبيليزاسيون. هادي اول حاجه. اوكي، هادشي شكون اللي تيشري؟ هادشي راه تيجرى عند من؟ عند لو كليون. ولكن التساؤل اللي تيجرى اش تيجرى عند الفورنيسور؟ بيان سور المتعارف عليه ملي تنشري ملي تنبيع شي ماتيريال الا بعتو اكريدي تنديبيتيو لو كونت كليون. كاين هذا بالنسبه للناس اللي هما ديبيتو. سيبوزون نتوما راه قداميتو معنا دابا عندكم بليس كو 6 موا دابا ولا شي حاجه، اش تيجرى؟ الا كانت اكيزيسيون عند الكليون بالنسبه للفورنيسور تتسمى سي اون سيسيون. سيسيون يعني سي كوا؟ سي اون فونت، تسمى سيسيون دي زيموبيليزاسيون اللي تاع لا كلاس 2. دونك هنا شنو خرج من عندنا؟ حنا خرج من عندنا هاد الماتيريال سي اون سورتي. دونك هنايا اون فا كريديتي لو كونت ديال لا كلاس 2، اون فا لو كريديتي حيت خرج باسكو سي اون سورتي ديال هاد الماتيريال. ولكن اش غيدخل عندي انايا؟ بيان سور ملي تنبيع تكون معاه واحد تي في فاكتوري، ايطا تي في فاكتوري. ولكن انايا فاش بعتو اكريدي،
Alors, normalement, pour une immobilisation qui à crédit, là, on peut à crédit pour une période inférieure à un an. بعتو أنا على 10 شهور غنخلص فيه 10 شهور يعني قل من عام. Donc il faut utiliser واحد le compte سميتو 3481 سميتو créance sur cession des immobilisations. Normalement الاسئله اللي مفتي داير لكم لا بعنا شي ماتيريال ا كريدي للكليان تنديروا لو كونت كليان. وكاين هذاك بور لي ديبيتون سمحوا لي دابا نتوما ضربتوا اكثر من 6 mois. Donc là بعتو ا كريدي pour une période inférieure à un an تنديروا le compte 3481. Alors c'est une créance de l'actif circulant sur rubrique 34. ولكن لا بعتو ا كريدي pour une période supérieur à un an, هذه اللي جديدة عندكم. كاين واحد لو كونت سميتو 2487 كاين عندكم في لا كلاس 2 تيتسمى كريانس immobilisé. Alors, هذا généralement c'est une remarque puisque c'est une remarque on l'a noté bien. C'est une remarque خذوها من عندي. Bien sûr, la vidéo غتلقاوها bien sûr في le groupe Facebook. Ou la vidéo de la dernière séance, vous le trouvez aussi في le groupe Facebook. Alors, pour moi, j'espère bien أن تكون هاد la séance فاتكم شي حاجة. غير هي ce qu'il faut retenir comme objectif هاد la séance. Ce qu'il faut retenir comme objectif هاد la séance. أن le transport forfaitaire assuré par ses propres moyens. Au transport des bourgs, on utilise un moyen de transport. Un tiers d'une société de transport. On applique c'est pas 20%. On applique le taux de 14%. On va le vendre au client à 14%. J'espère أنكم تكونوا استفدتوا اليوم من هذه الحصة. وملقانا إن شاء الله في حصة أخرى. Alors on vous remercie de votre patience. Même si l'effectif كان قليل اليوم, mais c'est pas grave. اللي حضر راهو باغي يقرا الحمد لله. Ou si vous avez alors, et je vous invite, s'il vous plaît, à vous abonner sur le groupe WhatsApp. حيت هاد اللايف فيسبوك on le fait rarement, mais يكون مثلا un sujet اللي هو à discuter normalement. Mais dorénavant, on va traiter sur le WhatsApp. Sauf là كان عندنا un besoin latent, là كان عندنا un besoin qui est urgent. على غندوزو اللايف في الفيسبوك. Alors je vous invite et invitez les autres s'il vous plaît. Soit qu'un demi-âge Rabat ou la miage Sla ou la miage centrale ou la miage le Menza, d'inviter les autres à souscrire le groupe WhatsApp. Parce qu'on puisse partager les cours ou les exercices, soit de l'action commerciale, ou la comptabilité, ou la mathématique financière, ou d'autres modules relatifs. Le financier comptable, gestion des entreprises, GI, licencié et transport et logistique. Alors on vous remercie de votre patience et bonne soirée.